Alright, mi people. Dancehall Skilla deh again. Big up and respect to each and every one. Manners. Big up. Yuh see it? Alright, so I'm going to present a video to you that I be recorded within a country that is known as Jamaica. I do not know when the video be recorded. The video shows some things that happened when the police to the country of Jamaica intercepted a motorist and a motor vehicle. Now, I do not have any confirmed information as to what caused the police to intercept that motor vehicle, viewers and subscribers. This is what I'm saying to you. And it seems as if whosoever was in the motor vehicle did not want to get out of the motor vehicle. But anyways, while you look at the video carefully and tell me what you think, viewers and subscribers, and please bear in mind that I can hear harsh language in this video. So viewer discretion is advised. Observe. Come on, man, let's stand one place, brother. Let's have push. See what, let's go, let's go on. Police service vehicle deh front, police service vehicle deh back. Yuh see? Around by. When we come over. That is the police, man. I don't know, Samara. Me don't. I don't know. I just saw dem driving down come. Alright, mi people, hold on deh now. A part a da video have some form a distortion inna di audio. Just bear with mi fi a second or a couple seconds before seh, yuh see mi? Yeah, mi just mek da part a pass, yuh see mi? But whosoever inna da motor vehicle deh stubborn though, yuh know. Yeah man, whosoever inna da motor vehicle deh stubborn bad. Alright, here's the audio now. Man, free fi video weh dem a video. Nah block mi vision. I don't mean seh everybody just come and stand up in front of me. All him, from him drive up him car, it's fast. Yeah. Like what really a gwaan? What the person? Him a let out the air. A let out the air out a it tyre. Hey, boy! Yeah, man. Lick off him. Jamaica people love excitement, you know. Look like somebody throw something or something. Look. Clap one off a, clap him, clap one off a police, yuh know. Mi nah laugh. Somebody have to hear this. Yuh never WhatsApp? Yuh have to send me Yeah. Soup come here now. Soup come here now. Yuh can go drink soup, man. Go soup. Go soup. No, so, who afraid of soup? Who afraid of soup? Eh? When a soup come now, dem can't do anything when the soup deh. What soup yuh drink, man? Yuh seh yuh just drink up soup? Why yuh nuh drink that one? No, but yuh know dem can't do nothing. Yeah, man, go inna di road, man. Eh? Dem can't do nothing. Oh, I'm gonna wait till it come. Boy, you talk about me, right? Dem just pull it around. Yeah, nuh play, nuh shake mi brother. Wah play, brother? Wah to the brother, yeah, man. Man seh nobody, no, nobody hurt him. But, yuh seh, Father? Wonder if him ketch stone, man. Bwoy, mi nuh know him finger. Him finger ras. Him finger ras. Him finger ras stone off a one a dem Babylon. Yuh rock stone wall. This is a sight. And mi seh mi lef mi ya, mi lef up. And mi have mi phone dem, mi have to pick up mi phone dem. So mi haffi video this, brother. Haffi video this. Something wrong with something, something inna di car. Dem suppose dem nuh find nothing inna di man car. So weh dem, why would that be? A dat mi a seh. But a dat mi a seh. If nothing nuh inna yuh car, weh, video it too. That's all right. Nothing inna di motor vehicle, it make sense for me, sir. But they just If nothing inna yuh car, yuh nuh just stop. No. A dat mi a seh. Yuh know, see dat, di hand can't stop sweat, yuh know. Yuh know, see, di hand can't stop sweat. Oh. Him nuh pull it, him nuh pull it, him nuh pull the window. No. What, di hand nuh stop sweat? Window wind down. Window wind down, but not straight down. Yuh nuh wind it straight down. Yeah, see di inspector a talk to him, man. Man, yuh can see seh police a talk to somebody inna motor vehicle, but most people inna motor vehicle, they really stubborn. Mi a video it. Like, yuh send mi. Like, it's stubborn. Yes, nobody come out of that motor vehicle yet. Mi seh, mi go mash him up up deh, sir. Nobody come out yet. A wah yuh a do inna di road? Why yuh haffi walk inna di road? Stubborn. Shut up. Stubborn. No, him a left dem, wah him do dem? Stop. Yo, man, take off. Get up, get up. Yo, stop. Go. Somebody deh pon video, yuh know. Still a video? Still a video. No shootout. Man dem start shoot out di police. Hey, police, I don't understand that. No, him more than dead inna dat, man. Him cyaan do dat and see so much police. Mi nuh know. What dem do? Dem nah cooperate. Dem nah cooperate because it must. Dem a react after dem action because dem nah take nothing. My dog, him tie up. Yeah, they want the neighbor. Police dem a stop yuh from down so. Just stop, man. Comply. And do weh yuh a do. Mek dem do weh dem a do. If dem a gi yuh a ticket, dem gi yuh a ticket. A simple ting, yuh know. Time a dem ting yah cause all kind a problem. So mi a seh, because yuh get a ticket, yuh get a ticket, star. But what is that type of police feel like seh, what? You have I take it in, man. You know what I mean? A theater. Decide seh dem nah come out, bredda. Then a weh inna di car mek him nuh waan come out? Weh coulda inna di car mek him nuh waan come out? Yuh see mi? Once yuh nuh have nothing inna di car, yuh know, man. Just come out, bredda. Real meds. Fi yuh know yuh innocent, yuh nuh have nothing inna yuh motor vehicle, just come out. Yuh see mi a seh? And Jah know, mi nah tell no lie. Yuh know, all dis world a set up a way. And everybody really and truly like certain tings happen to dem still, yuh know. Yuh know what I mean? Like di search ting and so forth. Mi understand dat. But di way how di world a run, yuh haffi have likkle consideration and know seh yuh a just so it go, because di criminal dem out deh. Criminal dem out deh. Yuh see mi? And di police dem a try dem best fi do di work. Even though yuh have some bad police weh a do certain tings weh nuh right, same way inna di police force and all dem tings deh. Di ting just coming like a just one bag a mix up, eh? Yeah, man. Yeah, man, come, mi hear somebody seh somebody throw something at someone. Yuh see mi a seh, yuh can see weh all a di police dem jump pon a motorcycle and just, ooh. Yuh see it? Yeah, mi people, yuh know, a just one a dem videos dem mi a present to yuh. Basically, yuh know, a video that's been talked about on social media, yeah, mi people. So tell mi weh yuh think. Help mi understand da video deh. Yeah, so mi a lef it, yuh know. Until next time, my name is Dancehall Skilla. Big up yuhself, yuh see it?